¿Alguna vez te has preguntado por qué los aviones llevan el combustible en las alas? Si lo piensas, es absurdo. Estás poniendo 150.000 litros de líquido explosivo en la parte más flexible y expuesta de la aeronave, justo encima de los motores. Cualquier ingeniero novato diría que ese combustible debería ir protegido dentro del fuselaje, ¿verdad? Error. Si hiciéramos eso, la física destruiría el avión antes de llegar a la altitud de crucero. No es una cuestión de falta de espacio en la cabina. Además, lo que usan los aviones ni siquiera es gasolina. El combustible de aviación es en realidad queroseno altamente refinado, conocido como Jet A1. Pero más allá de alimentar los motores, ese combustible cumple otra función mucho más importante. Es el contrapeso que impide que las alas se arranquen de cuajo debido a la presión del aire. Hoy vamos a descubrir que las alas no son solo superficies de vuelo, sino depósitos de alta ingeniería. Si alguna vez has tenido miedo al ver el ala de un avión doblarse por la ventana, lo que vas a aprender hoy hará que te sientas el pasajero más seguro del mundo, o el más fascinado. Empecemos por las cifras, porque el tamaño importa. Un Airbus A380 puede cargar hasta 320.000 litros de combustible. Eso son unas 250 toneladas de líquido. Para que te hagas una idea, es el peso de 40 elefantes africanos. Si intentaras meter todo ese peso en el cuerpo del avión, el fuselaje, tendrías que hacerlo mucho más grande, más pesado y menos aerodinámico. Pero el problema no es solo el espacio. El problema es la energía y el centro de gravedad. El combustible es el componente de peso más variable de un vuelo. Un avión despega pesado y aterriza mucho más ligero. Si ese peso estuviera en el morro o en la cola, el equilibrio del avión cambiaría drásticamente durante el vuelo, obligando a los pilotos a luchar constantemente con los controles para que el avión no se incline. Al poner el combustible en las alas, el peso se distribuye cerca del punto donde actúa la sustentación. Esto reduce el esfuerzo estructural en la raíz del ala, manteniendo el avión equilibrado desde que quema el primer litro hasta el último. Y aquí es donde la mayoría de la gente se equivoca. Volar es física pura. Es una pelea constante entre la sustentación y el peso. Las alas son las que generan la fuerza hacia arriba que mantiene al avión volando. Imagina el ala como una palanca inmensa. El cuerpo del avión es una carga pesada que tira hacia abajo en el centro. Si las alas estuvieran vacías, la fuerza de sustentación las empujaría hacia arriba con tanta violencia que tenderían a doblarse como las orejas de un conejo. Al llenar las alas de combustible, añadimos un peso masivo directamente donde se genera la fuerza hacia arriba. Esto se llama alivio de carga en la raíz del ala. El peso del combustible empuja hacia abajo, contrarrestando la fuerza de la sustentación que tira hacia arriba. Es una danza perfecta. El peso del combustible ayuda a que el ala no se estrese demasiado, permitiendo que la estructura sea más ligera y eficiente. Si el combustible estuviera en el fuselaje, tendríamos que reforzar las alas con tanto acero que el avión sería demasiado pesado para volar. Pero el combustible no solo es peso y energía, es el sistema de refrigeración más eficiente del avión. Los motores modernos generan un calor infernal, y el aceite que lubrica sus piezas termina a temperaturas que lo degradarían en minutos. ¿Cómo lo enfriamos a 10.000 metros de altura? Usamos el combustible de las alas. Antes de llegar a los inyectores, el combustible pasa por un intercambiador de calor donde roba el calor del aceite del motor. Es un trato brillante. El aceite se enfría para seguir protegiendo el motor, y el combustible se calienta, lo que facilita su combustión y ahorra dinero. El ala es literalmente un radiador gigante de 50 metros de largo. Mucha gente piensa, si el combustible está en las alas y un motor se incendia, estamos acabados. Pero aquí viene la verdad. Las alas son el lugar más seguro. El combustible en las alas actúa como un sistema de seguridad pasiva. Primero, está lo más lejos posible de los pasajeros. Si hay una fuga o un incendio menor, el fuego está a metros de distancia de la cabina de presión. Pero hay más. El combustible actúa como un amortiguador de vibraciones o flutter. A altas velocidades, las alas tienden a vibrar de forma natural debido al flujo de aire. Si esa vibración entra en resonancia, el ala podría desintegrarse en pleno vuelo.
El peso del combustible líquido añade una masa inercial que estabiliza el ala, absorbiendo esas vibraciones y haciendo que tu vuelo sea mucho más suave. No es el único sistema que evita el flutter, pero su masa ayuda a estabilizar las vibraciones naturales del ala. Básicamente, el combustible es el amortiguador de tu asiento de 10.000 metros. El ala de un avión no es un tanque de gasolina gigante y hueco, es un laberinto de ingeniería. La mayoría de los aviones modernos utilizan lo que llamamos tanques integrales o wet wings. Esto significa que el ala misma es el tanque. No hay un depósito de plástico dentro, sino que las paredes de la estructura están selladas con resinas especiales para contener el líquido. Dentro hay mamparos llamados baffles. Tienen agujeros pequeños que permiten que el combustible fluya lentamente, pero evitan que el líquido se mueva bruscamente de un lado a otro durante un giro o una turbulencia. Si el combustible se desplazara de golpe hacia un extremo del ala, el avión podría volcarse en el aire. Es una gestión de fluidos en tiempo real. Aquí hay un secreto de los pilotos. No se quema el combustible de cualquier manera. Hay un orden estrictamente calculado. Normalmente el avión consume primero el combustible que está en el tanque central, ubicado en la base donde las alas se unen al cuerpo. ¿Por qué? Porque queremos mantener las alas pesadas el mayor tiempo posible. Como vimos antes, el peso en las alas alivia el estrés estructural. Solo cuando el tanque central se vacía, las bombas empiezan a extraer de las alas, moviéndose desde el interior hacia las puntas. Incluso en las puntas de las alas hay tanques de reserva que a veces se quedan llenos hasta el final del vuelo solo para mantener la estabilidad estructural y combatir el flutter. ¿Qué pasa si un avión despega y tiene una emergencia médica o técnica 20 minutos después? No puede aterrizar de inmediato. ¿Por qué? Por el peso. Un avión está diseñado para despegar mucho más pesado de lo que puede aterrizar. Si aterriza con los tanques llenos, el tren de aterrizaje podría colapsar. Aquí es donde entra la ventaja de tener el combustible en las alas, el sistema de fuel jettison o vertido de combustible. A través de unas válvulas en las puntas de las alas, el avión puede expulsar toneladas de combustible al aire en pocos minutos. Al estar en las puntas, el líquido se atomiza lejos de los motores y del fuselaje, convirtiéndose en una fina niebla que se evapora antes de llegar al suelo. Es una válvula de seguridad que solo es posible gracias a la ubicación del combustible. La próxima vez que mires por la ventana y veas esa ala larga y delgada flexionarse durante una turbulencia, no te asustes. Recuerda que no es solo un trozo de metal, es un depósito inteligente, un amortiguador de vibraciones y el contrapeso que evita que el avión sufra bajo su propio peso. Lo que parece una simple ala, en realidad es uno de los depósitos de combustible más sofisticados jamás diseñados. Un sistema que alimenta los motores, estabiliza la estructura y evita que el avión se rompa en el aire. Es eficiencia, es seguridad y es ingeniería pura. ¿Te habías imaginado alguna vez que el combustible servía para algo más que para alimentar los motores? ¿Sabías que ayudaba a que las alas no se rompieran? Déjame tu opinión en los comentarios. Soy Ingeniería del Aire y nos vemos en el próximo vuelo.